Вырсарникун каҫхине тата паян Чӑваш Енре юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр ҫурӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил ҫеккунтра 21 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ку ҫула тухнисене самай кансӗрлерӗ. Йывӑрлӑхсемпе сирес тесен мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна Шупашкарта пурӑнакан автомашина хуҫисем ҫакӑн пек кӗтсе илчӗҫ. Чылайӑшӗ ҫула тимӗр урхамахсӑрах тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен 12 муниципалитетра электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем талӑкӗпех ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗм районӗсенче ҫавӑн пек аварийлӑ ситуаци пулса тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил пирки, юр нумай, йӗпе юр ҫунӑ пирки пирӗн Чувашэнерго специалисчӗсем 300 ҫын ытла хальхи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. 42 бригада, 100 ытла техника. Паянхи каҫ тӗлне ҫав аварийлӑ ситуацисене пӗтерсе хӑварасшӑн. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухман. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра 30 ытла авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 240 техника ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Ларӑва пухӑннисем ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Ен министерствисен федераци бюджетне пайлакансемпе субсиди илме килӗшӳ тумалла. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, пулӑшу укҫи 4 миллиард та 275 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ хучӗсене кирлӗ пек хатӗрлемеллине каларӗ. Ку чи малтанах хысна укҫине вӑхӑтра ӗҫе кӗртме пулӑшать терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.